egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wena wedwa ungcwele wethembekile, idwala lensindiso yethu, owayekhona, okhona, ominjalo kuze bephakade. Yithi laba uNkulunkulu siphambi kobuso bakho, sibonga izwi lakho uNkulunkulu wami nakulesi sikhathi, liphilile, ligcwele, lethembekile, linguqobo. uNkulunkulu wami thela kanjalo izwi lakho eliphume emlonyeni wakho aliyokuyelaze lingawenzanga umsebenzi. uNkulunkulu wethu ophilayo, namhlanje siyathoba phambi kobuso bakho, lithe izwi lakho uma sesiphunyukile enkempeni. uNkulunkulu wami usibiza ukuba sibalele singemi, babona amandla wonke nayinhliziyo yethu, nayinhliziyo yethu ebusuku. Baba wethu ungcwele, silethe inhliziyo yethu ebusuku. Uthe inhliziyo yomuntu imbi, wathi ubani ongayazi wena uyahlola uvivinye inhliziyo zabantu ukuthi unike lowo njengoba umsebenzi yakhe. Baba siyayinikela inhliziyo yethu kuwe, sifisa ukuthi uKristu azabuzwe kithi ukuze sigijime sikubhekile, ungumqalisi umphelelisi wokukholwa kwethu. Baba wethu ungcwele nasemsuku, uNkulunkulu wethu onamandla, uwena indlela, uwena iqiniso, uwena ukuphila. Siyohluleka uma sisodwa, ingakho nasemsuku Baba wethu ongcwele sithi bamba isandla sethu. Baba wethu onamandla, hlala kithi nathi sihlale kuwe ukuze sikhuthazele nasaphina nkulu yenhlupheko kube sengathi siyambona ongabonwayo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo, sikhulekela ukuthi izwi lakho sesilizwile. Baba ungcwele, wena izwi lakho liphunzise ibhabala hlale. Siyathandaza ebusuku ukuthi bakhona izinto ezoyiphunzisa nasempilweni yethu. Baba ungcwele, siyalumwa ukujwayela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu ophilayo, siyathoba kuwe Baba, siphakamise izandla zethu. Baba wethu ongcwele, sithi siyakhuleka uma sisodwa ngoba siyisizwe esingenamandla, kodwa sazi into eyodwa ukuthi umuntu uqoba ngayo uJesu. Ngiyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele, ngiyathandaza nasebusuku. Baba ungcwele, uyasazi uNkulunkulu wami, uyasazi nalabo abathe bathi bayabaleka Baba ngenxa yobude bendlela, bayibona sebemile. Haleluya. Abanye uNkulunkulu wethu ongcwele bathe bathi bayabaleka. Baba ungcwele, ngenxa yenhlupheko, Baba ungcwele, zathulisa ihubo. Siyathandaza egameni likaJesu, senzele kalula uNkulunkulu wethu ongcwele, thinta lenhliziyo nalenhliziyo nalenhliziyo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba guqula leyagodo naleya naleya. uNkulunkulu wethu ongcwele, sibambe ukukhuluma kwayo. Baba wethu ongcwele, sisize Baba, sithathe isinqumo ebusuku. Baba wethu onamandla, sisize Baba ukuthatha isinqumo ebusuku sokubuyela kuwe. Baba wethu onamandla, sidalule konke kwethu kuwe, ngoba wena Nkosi ozosiqondisa endleleni. Sibonga kakhulu Baba wethu ongcwele, khulekela ukuthi izwi lakho livalelwe kithi njengomlilo, uvalelwe emathanjeni ethu. Angifisi Baba wethu ongcwele ukuthi kube khona isitha esizotshontsha imbewu yezwi lakho alitshala kithi, kodwa sikhulekela ukuthi izwi lakho